Shalom. Horas madihita saluna. Adorang so tamulai acara partang yang ngata di bagas sabor nginon. Perjulo mahita bersaat teduh. Martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Mare de mahita sebuke de nomor tolu ayat sada saat rodi 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natu mau palangi dohot tanoon, amen. Isedona jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedona jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaon nai, halak pertangan na lidang, doho na lasroha, haleluya, martang yang mahita. Ali Tuhan debata, asi maroham dihami, ay daktar bahe kami mabahen manangaha, mulo sohodongan nami, dibaheni saileho madihami roha banua gijang, asa tau hami manibangi, doho mangulahol lomo ni roham. Saidongani mahami, asamia kami di bagasako, doho di bagasak katam. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di partang yang ngata bornginon, imana tersurat di sada Timoteus onom, mamuka sian ayat onom sahat rodisia, marsorik-soring mahita majaha. Pangomuang godang do tutuha daulaton, anggo mardongan sabam ni roha. Alai mulu adong dihita si panganon dohot parabiton
tahasabab pomai. Imasahna mertua ma akan atu mangiho kata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tabege makor sian kor uik onom.
Merede mahita sebukede nomor 206 ayat sada doho tolu. Disodo tutuhami ali Tuhan ruas ni huriam haka BP Cibubur marsoba tuho marhite partangyangan nami di Bodarion alahu hilalahamidu saluhut denggan di basam na mangiring-iring sude panggul mitun ningolu nami diakka siulaun diakka pardalanan totong diramoti hohami nunga dipatar hohami sietonga di bagas nami di bagas arlas ni roha marpungu di bagas joromo madohoti partangyangan song-songoni namad dohoti partangyangan melalui live streaming di bagas nabi marhite partangyangan nami onali Tuhan mangidu dohami asa totong maho nama masu-masu hami saluhu naruas ni huriam haka BP Cibuburon sianak ka danak poso-poso sahatu nama tua lansia homa totong Tuhan nama ngaramoti asa poso-posoi hipas gabi anak nahasea gabi tugu haporsionna pasu-pasu natoras lau manungu-nungu akka poso-poso itu lo maniroham songoni makkana marsikola di Tuhan saita bai habisuhon nasian ho asal marbisuk akka nakon nami na marsikolai jala dapot tikina tulus akka na pinarsita nasida songoni makka nakon nami na mangaluliak ka para karijuan sehoma patuduh dalan asa Jepang na tutu ka perkarijuan na niluluan na nangakay na konami pe Tuhan nang tiki na marokap sehoma patuduh ni asangge Jepang na rokap ni todina na khobar tulo mo ni roham song-song ni mahupasahat tami akaruas ni huriam diakka par saripeon par rumah tanggaun na makasih holi akka pinopar tuhodo pasahat tami asang giat nasa na pinarsita nasida terlumobi dia katabba ni bilang-bilang asima roham pasu-pasu perbuin di bortian yakka hina aituk doho pasahat toni ditikina song-song ni ma dia karagam ni ulaun ni amanami na nabi dijabu di balian manang di kator na manang di dia matutu na mangalului japalan nalomahi sehoma mamasu-masu asanggia marhite pasu-pasumi lammanad dahami di tonga-tonga ni perkarejuan nami di rumah tangga nami na di permudu-mudu hodo daging doho todinami songoni dua kana tua-tua kana lansia ditabaiho nasida Tuhan umur asima roham totong maleho dinasida
las ni roha madalani hatuona molo pesipata suluk akagali ni pamatang suang songonido hu pasahatami akaruas ni huriam namar las ni roha ala ditabahu umur tabay matotong gancang ni umur tinasida tabay manang hahipason doho las ni roha nang akan namarulang tahun persaripeon sehoma Tuhan pasikopon las ni roha di tonga-tonga ni rumah tangga nasida asa takas roha na marsiha holongan suan tubuh jalamar parbue gabi sitiruan keluargai doh yanak konna di humaliangna jaladang lupa hami Tuhan pasahatu tuho akadongan nami akan tua-tua nami nang akka yanak konnami pe natongod di bagasan persahiton di tikyon tuhoma hupasahat tami nasida ganup marsada-sada amanami amang haka sida bukke digale ni pakilalana di tonga-tonga ni persahiton tuhodo hami Tuhan mangalu-alu asaho nama dauni nasida papos rohana sida Tuhan natuk doho mangalun hahi pasut tua manami suang songonido yanakon nami Ivan Johannes Sutagaul Billy F. Simajutak amang B. Hutagaul inanami boru sinaga amang J. Hutahayan boru na 70 nyonya C. manurong boru hobbing do akan naswahagorak kami natongod di bagasan persahiton mangalabohi matutua sinoroham tungapeho matuhan tangam mudabadi nalabohi lau manurusi lau mananggali nasa sahit naloho di pamatang nasida biasi maroham sejuluani jala tupahi sudiak tindakan medis asa marhite asine roham tuturom munasida dia kakiahlian nasida lau mamareso dohot pasahat tun nasa ubat gabe habarani pasu-pasum mangalon hahi pasut tunasida papos rohani namar sahiti Tuhan alahodo padauni natuk mananggali nasa kasahit naloho di pamatang nasida bi haru namar 10 tahun hola sakababahata bui sumuang haru namate bui mula mangolu hola sakababahata alani huasom ido pos ni rohanami asa rohami mangalu-alu mangido tuho tata matuhan akadongan nami ama nami manang yanakon nami pe nari bagasa persahitoni asima roham suang songoni masato kinai tangi honon nami mahatam na pinasa ni naposom ama nami amang padita kris panduli harahap setuturi naposomon marhiti todim asa takas di pasahat hatami patuguhon haporsyon nami panguluhon pakirimon nami. Ali Tuhan nami nangaka program ni kuriam nalahu si patupaon nami tuhodo hupasahat tami sudiak ka panitia asa bui mamikiri na mulia kano denggan rap dohot perhalado dohot saluhu ruas ni huria asa bui matutu mardalan programi bain hasangapon hamuliau di guarmu gabelas ni roha dohot pasu-pasu di huriam hakabe peciwubur dohot disadok akaruas ni huria ali Tuhan nami huingot tami do akadosa pangalasyon nami asiroha se satu had dosa nami dagudangi adju hami di hagaleon nami asa tamahami di julum marhiti Yesus Kristus jalo matangi yang elek-elek sobanami. Amin. Tabgima edde puji-pujian sian ina parari Kamis laus dudu teman non sian kor ama agape.
Marede mahita sebuke de nomor 226 ayat sada sahak rodi 2. Asini rohama dihamu dohot dame, nasian debata amata, dohot sian anak na Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas madihita. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, hita na pungu di bagas joroon, dohot ruas nihuria, nama dohoti pertanyaanganon di bagas na marhiti live streaming, na pinatupa ni multimedia ni huriata. Hatani debata nagabi jamita di pertanyaan borginon dene dosian buku pesalmen biddu 140 onom ayat sada sahat rodi ayat 10 pesalmen 140 onom ayat sada sahat rodi ayat 10 songonon ma tarsurat disi ujahau matu hita ganup soso mandokon marhana lopon debata. Haleluya. Ale todiku puji ma Jahoba. Pujiokku ma Jahoba salilingau mangulu. Saya edehonokku do debatakku saliling adong do piau. Unang marhaposan hamu tu aka pangarajai. Tu anak ni jolma. Naso upeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogot todinai
mulak maibana tutanona diari na sasadai pesan ma sudi akka sakap-sakap nai. Mertua mamanang ise nama bahen debata ni si Jakko pangurupina marpakirimon ibana di Jahoba debatana. Si topalangit dohot tanoon dohot laut rodi isina sudina. Si ingot hasitongan rodi saliling-lilingna. Si patikos uhum tu akka na nirupa. Si lehon si panganon tu akka na male. Jahoba makarhari akka na tarate. Jahoba patonggor mata ni akka na mapitung. Jahoba pahehe akka na tuki. Jahoba makaholongi akka partigor. Jahoba mangaramoti hal na buro. Ibana margugoyhon akka nasopot somarama somarina. Dot akka na mabelu. Jala dipalipi anggodalan ni akka parjahat. Jahoba do raja rodi saliling-liling na. Debatami alision marsuddu-suddu do. Haleluya. Ido sahakna. Hurian ni Kristus na hinaholongan. Dangapala daw isini jamita pertanyaanganon do na di hari Minggu ya teh. Ede manang pesalmen na diguaran pesalmen haleluya. Ala dibonai marhiti hata haleluya. Laos di paujung marhiti hata nasarupa haleluya. Namarlapatan puji Tuhan. Dangapala niulako berupaning paturakon songo dia do namadok puji Tuhanon ate. Songo dia do madokon haleluya. Alhamdulillah. Nah, anggoi di ngotamu do memang. Anggo boy unang pitor laro hata bah. Tadado si pirok amat taon. Gabi songon silum na rohamu daong. Songon nahodokoni bahasa Kristen do ya teh. Hian adorang so dipakai kadongan na di Timur Tengah. Taringo tu istilah-istilahnya. Alai naneng sasitong na molotong pita taringoti sa tokin sa obas taringo tu hata haleluya puji Tuhan narumikot siya ni ima songo dia dohita halak Kristen na porsea di bagasan perdalanan ng uluta toktong di bagasan ngulu na memuji Tuhan. Orang yang selalu memuji Tuhan selalu hidup dalam sukacita. Adong ngulu na optimis, yakin apapun na dia dopi ibana, yakin. Ape perdangolan di bagasan nguluna, yakin. Ape na masa persahiton arsak dot akalan asing, yakin bahwa Tuhan memberikan yang terbaik. Ido. Dangapala ikon na adong dihita tadokon puji Tuhan. Alai halak nama muji Tuhan ikon terida do ada optimis di hibana. Ya. Nah tapi udan nakina teh. Audisi kebetulan adong jajiku nakin dok naposo bulung. Jadi hatop dua resona kitu gereja. Roudan, amang Tuhan, buah nama udah non. Ale itu emang teh, pasti baju merah do perwek ono menaraku. Apa itu ho? Alana percibuburon naringgasan baju na merah, ate. Ya itu nomor na kuning jo seli-seli hitau nate. Oh mana merah do nih, apa nih? Dung di cibuburon aku pakai do na merah terus. Ya, yakin. Ay mau lo halak na yakin nih bana. Pos rohana tenang dui. Ya. So cerita adong hubaw to persyatar. Dang ado kepeng na. Ale male. Di namalei tersomal do molo halak namale. Say gudang duangan-angan neng maon asal langoku neng maon. Ditikisok kepeng na. Ale dong ado kepeng na. Ah sayang menitong kan.
tarsongoni do hita halak batakon. Ditikia do kepeng dekano kepeng na. Neng omah walang bah. Oh, mi sia. Aduh, sudi mak diguari. Satu dia, rudi dia. Satu Depok dia rangi do lomangan rupaning. Ali do ngado kepeng na sayang nai. Tumagom ma binahe non manur kupon dorpres deteng dah. Itu dah. Kan itu. Yakin di mana? Ala persikola do nona maton cerita na hati hai masuk ibana tu perbakmian karena dia yakin adong do halak batak di si pasti di ai selang jegel do halak batak masuk ibana dipesan alehu masa martanyang ibana Tuhan ini sudah manggararon holan di kaco mihanon di geriang rupaning di giang rupaning ahai mi pansik non ini sudah menggarar Tuhan ini. Tapi yakin ternyata benar. Ini cerita sian dongan menang ruas na di huta don. Ada keyakinan. Jadi molo adong pos ni roha tenang do jolma. Molo ganggu do rohana. I makna busi saom mai buah nama. Baru kon ngatulu 10 tahun. Baru anak kon. Bado on, lot akalan na asing. Molo ganggu rohata di sido hita, bobonosan. Dang tarbaik kita bimbanang marhua. Ngulu ni halak, nasa toktong girgiman dok mau liate. Adong do komitmen na di nguluna. Tari dadui di bagasan perdalanan nguluna. Halak nama dok mau liate, manak puji Tuhani. Di bani-bana do jajina tu dirina. Songo dia mahalak namar badan ate. Pelagi halak Batak jago nomor badan atong. Mangulu do halak Batak di perpadanan ni. Alai di hadat batahon. Alai molo di gereja dang apala tapar rohon padani rupaning. Ya. Naulu doho tikinaing martupul tengok do PT aling lupa hamate ai bama susaru na julo so masa na julo songon adong EO nate event organizer na mulo songoni ale tengok maju rupaning ada padan di si ya ikon masih hawlongan padan dui padan ikon saroha sa pikiran padan di padan nah so jadi sirang iya so sinirang ni hamatian. Ale bukti na. Naburado halak Kristen at tarbuy rupe etongan. Di parumah tanggaon nay nasongon tahdok nakin. Haduk madok koni rupaning. Anggo sonari nga somalbe. Oh, iya te. Ada apa? Apa komitmen kita sebagai orang Kristen? Ahado padatta tu debata songon halak na porsia hita. Ahadu jajita tu di Batak. Ditik kita jalo aka pasu-pasu gudang pasu-pasu nata jalo. Adu jajita. Uduk matu hita manginang sasitong na tumakas do hita manadda di Bata marhidi perdalanan ningoluta. Ada banyak persoalan yang sering kita hadapi. Banyak pikiran, banyak harapan, banyak keraguan-raguan. Buadoan alimalu do hita siya ni tarpasu-pasu do hita rupaning tarpasu-pasu do nguluta idu ben na marhiti turpuk taon ada komitmen orang percaya parpesalmen disok ali todikku puji majahuba pujiokku majahuba saliling au mangulu saya ede honokku do de Batakku saliling adong do piau saliling adong do piau berarti dia sadar bahwa nanti hidupnya di satu saat tidak ada bican manguluau bican buyau bican tarbahenau puji majahu bale todikku ninna jala di badan nei diajari dutu ibana di bigoluna
unang marhaposak kamu tuaka pangarajai, tuaka anak ni jolma naso upeyop panupahion di bagasan ibana marhapasan tu ise do hita eng tebudo molu tadokon marhapasan tu jauh bado bah au di batado haposakku ninna ale kadang lupa hita nong hea tadokon ni ditiki maul ngului amang Tuhan si patadang taboto Tuhan hata Tuhan pengamaul tadokon ditiki rupa ngujunani awu ya mang Tuhan dang taboto marhaposan tu jahuba so ngona hudok nakin molo na marhaposan tu jahuba tenang dui dang gegabah ibana jala molo marhaposan tu jolma seolah-olah dang nama dokon unang mardonga kita daw bahasa idokon unang marhaposan hamu tu pangarajai tu raja tu anak ni jolma nasa upeo panupahion di bagasan nguluna itu memang ai sadok na di portibio na manginang martitibido sudik adong do limit adong do batas ya jala molo tu jolma do tatiup bah tabering majo nabudari saya hupayuti do seremonial ni penguburan ni upung tayete Ratu Elizabeth. Au bereng jagonya tahun usia 10 tahun boy memimpin hamu maju. Gabi hempedita 50 rupiah ngasong na pusing ngau memerso. Ala ni momoki dorana raku di bagasan nanti. Tapi dia bisa mampu hebat luar biasa. Saya payut ale telu mau alam dohodok to mak. Tong na molo so bereng petong na dikubur di naraku di bagasan termudum mau paning. Ya. Apapun kebanggaan manusia itu, apapun hebatnya, ada batasnya inang. Termasuk na pamangat tasatabi. Ilo makana unang pola paposuruh hatta tu baga-baga di dongan. Adong besi pasingot tu hami. Ditikilas roham unang lehon baga-baga. Tu manang isi. Ditikilas rohatta. Kan dikimarasin roha ita, nagampangan mabalbaga. Apalagi halak batak mau lomar pesta kan. Nuansa sudi buru nuansa di lo hasuton musik baju pang ya peti dah udah bepi no kan ada habis lah semula putih ketema jangan hati-hati ketika kita senang jangan berikan baga-baga tu manang isi pe alai ditiki susah hita unang burai manang isi idu nahia puda na hujalo siana kana tua-tua. Manusia ada batasnya. Adong bedo kemampuan untuk membain jolma las rohana, membain las rohani jolma. Adong do kemampuan di si. Alai adong bedo mesti kemampuan kalau membain sogo rohani jolma. Di kitabu persahurani, tabu masudi. Dan itu juga punya batas. Dan nama dokon hujaga masudi daun. Tapi bagaimana kita molo tungpe di lo debata partikian dengan di bagasan perdalan nguluta ingot marhaposan tu jahuba ana adongi boy dulang dihitai ya molo marhaposan tu jahuba dumingga dungulu na manginang didok di ayat 5. Mertua manang ise. Berbahagialah molo di bahasa Indonesia. Alai sasitong na hata mertuai diberkatilah. Itu bahasa sasitong na terjemahan na. Diberkatilah mertua manang ise. Diberkatilah manang ise. Nama bain debata ni si Jakob pangurupina. Ternyata di dalam perjalanan ningulu di perpesalmenon nunga diuji ibana. Nunga takas di tada ibana isi do debata na si pujon nei. Isi do debata na dihaposanai. Isi do debata na di sobbayana.
takas di paitu di mana di bagasan perdalanan yang uluna. Di tiki marsai tahu, gale au, di tiki humasusa au, di tiki songono au, ale malu ado sude. Sudah mabay ni. Debata. Jadi kalau kita mengarahkan pikiran kita selalu mengarah kepada tu debata, las doro hadisi. Tu debata minasun gogoi. Gak lupa hata-hata kan? Itu dah. Ya, kalau tu debata, mulut tu debata. Iya. Anggo pas medok nai, pas dodok nai. Ale songo dia do hita mabain debatai benar-benar mabain pos rohata. Adong do debata. Jadi sa sitong na molo holsoan hala Kristen malu tarjalo ha porsiao ni. Ate nang ate. Ahadu lebana hadong Tuhani. Dinguluta. Tarsongon rupaning ngahya ilustrasi hodra. Melolaw hita tu pasar. Ternyata hurang hepeng ta. Holan tabering dongat tai. Dapas dorhata. Wah, pasti. Upi jam maju hepeng na. Asing mamulu na huli malging rupaning. Anggoi tang toho yang tang dong. Ya, ale mulai berjudo dong atai. Yakinkan bahwa Tuhan itu peduli. Dinguluta. Ino makaredo kanaken martua mamanang ise na mabahan debata ni si Jacob pangurupina marpakirimo ni bana di Jehovah debatana. Ise debata na dihaporsai parpesal medison. Ise debata dihita manginang. Diarahkan hita di bagasatikion debata si topalangin do tano do lau rodi isina si ingot hasitongan rodi saliling-liling na. Allah tidak pernah lupa dengan apa yang dijanjikannya. Allah tidak pernah ala natasobai debata sen marningot ahaduna talub tajalu di bagasan perdalan yang luta. Dia pitu si patikos tu akan nirupa silon si panganon dia akan male jahuba makarhari akan atarate jahuba patonggor mata ni akan mapitung jahuba pahehe akan natuki jahuba makaholongi akan partigor. Jadi kalau kita sudah mengenalkan atau diperkenalkan tentang Tuhan, tentang debatan atas sobai sasitong na Danga dong beda let hita holsoan. Ya, kalau mau marsak silakan marsak. Ya, ale undang holsoa be. Sampai goyang-goyang ibanu na mesti. Susah ningulun jangan. Natkin di lansia hudokon hata tai petangi yang do ibadah doi. Ai jabarhon. Baima jabar tak. Ale mau yakin do hita. Adong do Tuhan. Yakin do hita inang amang tutuhani pos dorhata di si do daripada itu jolma ya do hubering malay dang ruas ni sibur ay na baru pibiso nate maribadai maka amat tadi natai ay bahasa maribadai hamu ay sobinoto bahasa mak buru ni rejay kan begitu Roma matay sobinoto mang ay so dihapos yawin na Roma inaton. Ayo dah. Dato begin haposyo. Ay didok hata ni Tuhan do. Unang marhapos ako tu jolma na do. Itu hobi nang haposan ako na. Ba unang untuk sampai songoni parah nate. Baikon haposan do dah. Ba masa gabi jolma haposan ni baru paning. Dan gabi si delian nun hata ni mata. Ay do hata ni Tuhan do. Mertua memanang isi na mampay debatan na gabi pangurupina. Dako na muse. Ba hado lapatan na sedaging ibate. Di bahannya manginang tahu jima di ngulut tahun dalam hal kecil atau dalam hal besar, dalam hal apapun tahaposima jahuba molo tadok pos rohatta baposma unang adong ganggu ni roha disi jala molo tumpe dang saut nata parsitai ala pos rohata di debata nga ubotoan ibana dia do narikot
di nguluta do narumikoti. Silahkan marpangiduan. Silahkan majalo. Mana nga tu debata. Silahkan. Ale hudok matuhita. Tumakasad do debata. Maboto narumikot di ngulutai. Martanya mahita. Ali Tuhan debata manami, mau lihat tema di pasat rohanami, di paluaso hami bornginon, marpungu di bagas joromon, marsaur doho torap doho dongan nami, dina di patupa huriam pertanyangan, di huriamon nahinasi utoni wik onom. Las rohanami Tuhan, ala di paluaso hami, mangedehon ede puji-pujiane. Na mangajari hami ma ganup aka ede Tuhan. Asa ingot hami dia ka puji-pujian nang hopasat kami tuho. Asa unang holan mangedeho kami. Asa unang holan napatubigihon isi ni ede hami. Alay nang jumolo hami Tuhan maka porsiay. Sihan roha na huwedeho kami parbuy ni haporsyon nami duwi. Asa ingot hami diganup akka perdalanan ng ulo nami songon edday mamuji pasangapoko. Ali Tuhan gabi ngulu na mamuji homa perdalanan ng ulo nami asiroham pergugui hami. Lehon las ni roha di hami ganup ruas ni huriam hakabibici buburon. Asa toktong di bagasan hasadaw kami. Asa marhiti hasadaw ni rohai, buhi hami masih paingotan, laos masih urupan. Diakka perdalanan ni ngulu na jujuk si pata, dang songon na hupangidu hami. Ali Tuhan ajari hami, mangatusi molo hudok hami, pos dorohanami diho. Asa terbaik kami Tuhan, tutu marpos ni roha holan tuho. Nunga hupasat tami akatang yang nami. Marhidi tangyang pangodianon nong tinangyakon ni uluan nami. Ima tangyang nami Tuhan. Ay sisadatangi yang dohami di partangyanganon. Tabay las ni roha di hami bi. Urupi hami. Urupi hami ruas ni huriam nang parhaladom na nuluhon ni uluan ni huriam. Asabuhi hami di bagasan ringgas ni roha patuduhon haporsyon nami nang pos ni roha nami tuho. Adong do huboto hami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Adong do naso huboto hami Tuhan na marsahiti asiroham tatap sihol ni roha nasida. Asa malum na sida, pasu-pasu Tuhan. Song-song ni nang yanak ko ni uluan nami, Gabriel Naibaho. Natongon diop nami di rumah sakit Advent Medan. Daw siya natoras na nasida. Ali Tuhan nang yanak ko nami ibe. Pasu-pasu jama pamatang na. Asa malum ibadah Tuhan, bu ibadah muse manguduti parsikolaan na. Papos rohani na toras na, uluan nami di son, doot inang, natoktong doho, majagay anak ko nasida, di proses penyembuhani. Song-song nima disakap ni huriam, dinanaing patupahon marlas ni rohami, di pesta puncak tahun kesehatian, ulang tahun ni huriam, nang pesta gotilon, tutu, adong do akka tanggung jawab disi. Ajari hai marpos ni roha Tuhan. Molo tungpe ikon adong silehonon nami songon dalan manupaki huriam. Ajari hami masih leon. Asa dinggan saluhna. Las roha nami. Las roham laos di pasu-pasu hoi. Gabi las ni roha nang disadok huriam nadong di Cibuburon. Ali Tuhan, bornginopi hupasat tami daging todi nami.
pamenak kami dina modum kami di podoman na bibi padau parmarahan Tuhan. Pasu-pasu kami sudi pinopar nami nang sudi akatodong keluarga nami di dia penasida maringanan. Sisa dosa nami amang asiroham marhiti Kristus Yesus. Amin. Mari demahita laos tapa punguma piliata. Yesus maposaki diharoronai. Sotung nada dingau diharoronai, sotung ditiup roh hakut naolosei, hutun dalhon Yesus mahaposaki diharoronai. Tandehon ayat tulos jongjong mahita. Nang arta sangapi Tuhan hari koti na tinggal dosudenai dihamagowani rutun dahon mana dibuniki Yesus mahaposaki diharoronai. Ramahita martanyang ditangyang aliamanami. Aliamanami na di Banua Gijang. Say penurbadia maguarmu. Say Roma harajonmu. Say saut maulaman roham di Banua Tungaw na songna di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siapa hari. Si sa marusa nami song panisa nami. Didosa didongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan. Balua mahami san pangago. Ayhon na puna harajaon. Dohot agugur. Rodia sangat. Asin rohani tu hata Yesus Kristus. Holong ni rohani di bata ama. Dohot parsaoran ni tod di porbadia ima. Na mangaramoti hamu saluhna. Amen. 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 Amen.
Asau nang termula jo nang marpoto hita petugas senek borhat mamu